Allah, Allah. يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. قد راق كأس الصفا، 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 وطاب وفد الهنا. قد راق كأس الصفا، وطاب وفد الهنا. أبشر بنيل المنى، يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. قد راق كأس الصفا، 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 وطاب وفد الهنا. قد راق كأس الصفا، وطاب وفد الهنا. نور جمال بدا من وجه شمس الهدى. نور جمال بدا من وجه شمس الهدى. Masyarakat badikia tu kadang-kadang kan dikia tu, ah. Piaman ka maulik badikia. Iyo, Mak? Oh, ai, sahabat, tu lah malai sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo, kalau kanal laki tu baco. Oh, sayanglah ka umat, oh, tiado takiro. Oh, bisuak di akhirat jo kito kanal lah dicarinyo. Oh, nyampaklah nyo ko kito masuak narako. Oh, baliau lah bana jo kalau ka mambukanyo. Oh, lansuanglah dibao, oh, ka dalam lai sarugo, oh, ka dalam lai sarugo. Oh, ngo, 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 ngo. Nah, tu kalau Piaman urang muluik balikia, Mak. Kira, takah tu Nabi Muhammad ko, Mak, dijapuik ka sarugo suak. Jadi Nabi Muhammad ko, syafaat Nabi adalah doa yang mustajab untuk manyalamatkan kito nanti di kampuang akhirat. Jadi, dak baa doh, jan didanga kecek urang kini, muluik se lah awak, banyak landasan kecek, Mak, sahabat nan barampek punyo pandapat juo tantang Maulid Nabi. Yang partamo sia? Abu Bakar. Kalau kami Padang Magek tu, sahabat barampek tu baco, Mak, kalau badiri. Badiri tu kan lah sudah, rawi lah dibaco, matan dikir lah dibaco, sejarah Nabi lah dibaco, ah, tu beko baru awak badiri lai. Sabalun badiri, kalau di Padang Magek, Mak, sabalun ya Nabi salam, tu baco sahabat barampek. Ai lamanyo, ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Abu Bakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali, ya Syekh, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Hu Allah, hu Allah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fatabana minhul dunya. badrun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Ah, model tu, so irama Padang Magek balului. Siko ba, Mak? Ah, siko lului, lului lah. Ah, ko Piaman no. Malelengok. Ah, tu dikir Piaman tu. Aci asa yo mah abih satangah jam. Asa mencen. Anu tibo lah le, asa lah, kan assalamualaikum. Jadi kalau asa yo, asa. Atau mangkonyo Maulid Nabi tu, Mak, kalau lah Piaman, jam 11 beko urang siak naiak ka ateh kasua. Bilo lapehnyo? Bisuak luhua. Ha, jam 3, jam 2, baru lapeh urang siak, Mak. Kan, Mak? Badikia ko nan lamo. Baco sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nan kitab Sarapal Anam Barzanji, itu isinyo adalah carito Nabi kasadonyo. Iyo, Mak? Iyo. Ah, jadi, kato sahabat nan barampek, nan partamo Abu Bakar. Ah, nan kato Abu Bakar, "Bismillahirrahmanirrahim. Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Baso awaknyo, Bu, sia urang nan bainfak di dalam mamperingati Maulid Nabi, kato Abu Bakar Siddiq, "Kana rafiqi fil jannah." Mako adolah urang itu teman saya di dalam surga. Bakuncuak jo Abu Bakar. Kalau lah bakuncuak jo Abu Bakar, otomatis kito masuak sarugo. Baa mangko masuak sarugo? Sebab nan Abu Bakar tu dijamin dek Nabi masuak sarugo. Ado 40 sahabat, Pak Bu, yang dijamin dek Nabi masuak sarugo. Dan salah satu nan 40 tu adalah Abu Bakar Siddiq. Ah, bakawan awak jo inyo. Kalau lah bakawan awak jo urang arun, awak tabao arun. Nah, kalau bakawan jo urang busuak, awak tabao busuak. Kalau bakawan jo urang rancak, awak tabao rancak. Nah, model ambo ko, Mak, duduak urang di sampiang ambo. Urang nan duduak sampiang ambo, batambah gagah. Baa mangko tambah gagah, dek karano ambo gagah. Nan kecek ambo jo, eh. Ah, takah tu labiah bapak-bapak. Ah, tu Abu Bakar. Sudah tu, sahabat yang kaduo, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ko, amak-amak jo apak-apak, Islamnyo lah gadang. Inyo dahulunyo kafir laknat. Sahinggonyo urang mambaco Al-Quran, mak, nak tadanga dek Umar bin Khattab ko. Diambiaknyo pedang, dipancuang kapalo. Anang baco. Cuco Quran ang siko. Dimpalah kapalo ang. Takah tu Umar bin Khattab ko. Tapi setelah nyo masuk Islam, takah tu lo nyo buek urang kafir, mak. Banyak urang kafir nan dipancuang tagak dek Umar bin Khattab. Ah, inyo punyo pandapat tantang Maulid Nabi. Ah, nan kato baliau, "Bismillahirrahmanirrahim. Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Yang artinya, siapa orang yang membesarkan Maulid Nabi, nan kato Umar bin Khattab, seakan-akan inyo telah menghidupkan Islam. Samo awak manghidupkan Islam. Kalau kini amak-amak jo apak-apak pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Maningadah kito ka langik, manakua kito ka bumi, manimbang sabih patuik. Nan Islam kini lah dimatikan dek urang. Anyo nan mati, Mak, ajarannyo. Baa mangko mati ajaran Islam? Zikir dibubarkan, ceramah dibubarkan, musajik ndak buliah dikunjungi. Rawan yang patang, Mak. BKMT tutuik. BKMT provinsi, kabupaten, kecamatan, nagari ditutuik. Madon ceramah tidak boleh. Atau malibatkan urang banyak. Jadi, Pak, Islam ko lah dibunuah dek urang kini, amak-amak jo apak-apak. Kalau ndak hati-hati awak, Mak, ko lah babayo ni. Tu mangkonyo ambo di Kaitanam sampai detik kini. Zikir, ceramah, masjid, hari Jumaik ndak pernah ambo tutuik. Sarangek-angek corona dulu, mamak jo apak-apak, ambo bacaramah. Siangnyo ibu-ibu apak-apak maumuman surek dari Kapolres. Bahasonyo ndak buliah mangumpuakan urang banyak. Malamnyo ambo maadokan caramah di musajik. Ndak ado surang alah jo petugas nan datang ka musajik untuak mambatalkan. Ya, rasionyo di awak talataknyo. Kalau awak patuah ka urang nan bantuak itu, mamak jo apak-apak, alamaik kalangang musajik awak. Alhamdulillah, Bu, di Kaitanam duo guak. Ambo sabagai kumandonyo, Bu. Sampai detik kini, sakali 15 ari, sakali saminggu, masjid ado maadokan caramah agamo. Zikir namo deko tetap jalan di Guguak, ndak ado putuih-putuih sampai kini dah. Awak kadang-kadang kan banyak lah. Takuik ka musajik. Batutuik musajik. Ari mamak jo apak-apak, kini lah terungkapnyo ibu-ibu apak-apak. Nan corona ko nan sabananyo baa adalah politik nan sabananyo. Akhirnyo baa lai? Batapuak ambai biliah mamak, bakuai urang Yahudi. Baa mangko bakuai? Urang Yahudi lam tarda Yahudian, tidak akan pernah reda urang Yahudi ko ka wakil kito umat Islam. Lan tarda tu mamak sekali-kali tidak. Alah sekali-kali tidak. Ha. Yo ndak akan pernah sanang ati Yahudi ko wakil kito Islam. Hatta tattabi'a millatahum. Hinggo bawa lah maikuik awak akan agamonyo. Ha, kinilah strategi yang diatur mamak jo apak-apak. Lah barasilnyo ibu apak untuak manutuik musajik sadunia pakaknyo. Bukan di Indonesia sajo. Iyo, Bu? Jadi kalau kito Maulid Nabi, membesarkan Maulid Nabi, lah samo kito menghidupkan Islam. Iduik Islam tu, Pak. Meramikan masjid, meramaikan musala, itu adalah menghidupkan Islam. Kalau iduik Islam tu, Pak, Allah sanang bagi kito, cinto Allah bagi awak. Sudah tu yang nomor tigo, Utsman bin Affan. Pandapat Utsman bin Affan tentang peringatan Maulid ko paralu di siko bawa pulang. Jan awak digeretak-geretak urang jo. Yang mana muluik. Tiok ku imam tu, nyo kare-kare mangku urang muluik musajik. Paruik nan ka kanyang. Paruik nan kanyang lah kecek. Sudah muluik, umahnyo nan lamah lah pulang. Sarakahnyo lah nan paliang gadang kalera tu. Banyak lah kato, Bu. Iyo ndak? Ari kecek rakuih bana kito urang Siak. Mak, kami ndak ado malu sarakah lah. Tapi kok sarakah timbul tu. Wah, lain urang sarakah yang ka sarugo mah. Cuman malu-malu sarakah ndak ado. Jadi, ibu bapak, urang kampuang banyak manganggap, tionyo kare-kare basorak masajik. Dangku urang sapanjang muduik. Hanyo gadang, pai kanyang, sarakah dapek, lalu bagaluah. Ha, tu lah modelnyo, Mak. Yo ndak? Taruih, Utsman bin Affan. Bismillahirrahmanirrahim. "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida waqa'atin Badri wal Hunain." Yang artinya, siapa orang yang bersedekah untuk tukang dikir. Tukang baco kitab muluik. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan, 14 samalam lahia. Nabi kito tananglah dawai jo karate. Hasan Husain anak Ali mati baparang, kaduonyo sajak paningga, Nabi mati takucak alam saisinyo. Ha, tu pakai tubi dia mau. Bamuluik di Payo, Cun Tujuah, ka Gunuang Bunsu, ha, tu muluik pakai tubi dia. Ya nah? Ya, Mak? Basarakah awak urang tukang baco tu, ah. Ha. Bukan ikia, Mak. Lambo gelo, ambo ka diki gelo mah. Ha, ka diki kampuang awak. Kini tu ka diki tu kan ndak ado lai. Di Andaleh, Mak, mangecek, tukang dikinyo kama bacari Maulid Nabi, Mak. Kalua. Badolah ka Malangnyo. Kayu Tanduak mancik tukang diki Maulid ko ka Singalang, Mak. Lah langka tukang diki kitab Sarapal Anam kini. Ah, basadakah awak ka inyo, Mamak, tukang diki dalam Maulid Nabi tu, ah. Faka'annama syahida waqa'atin Badri wal Hunain. Mangko seolah-olah inyo mati syahid di peperangan Badar dan peperangan Hunain. Lah samo, Mak, mati di peperangan Badar dan peperangan Hunain. Itu peperangan yang sangat menyedihkan. Peperangan Badar, Uhud, ibu bapak, iko lah sangat menyedihkan. Singa Mekah sinan gugurnyo yang banamo Hamzah. Tasisik tombak di dadonyo, Mak, wakatu peperangan Badar Uhud. Ah, kini awak basadakah untuk tukang diki. Lah samo lo amak-amak mati di galanggang parang, parang basamo Nabi.